Mınanday mutshılıq, 5000 layk jıynamasa, men ulıwma Makler Nukusti jaba qoyayın. Qanday mutshılıq, ázizler. Eki xanalı kvartira alıw qıyın bolǵan bahaǵa biz qalanıń orayınan, Uzbekstanskiy deydi negizi, Ózbekstan kóshesinde 3 sotıxlı, tórt xanalı, dım jaqsı remontlanǵan, usınday qosımshasına xolı bar úy. Kóp zatları sizge sawǵaǵa qalatuǵın úydi usınıp atırmız, ázizler. Bilesizler, qızıl dom, sarı dom, aq domda eki xanalı kvartiranıń ózi álaspanda júripti. Bul qáytkeni menen jer jay. Jer jay bul báribir jer jay, ázizler. 3 sotıx qolaylı bolsa, jan-jaǵıńızdıń bári marshrutka, taksi, avtobuslar bolsa, hámme jaǵıńızda magazinler, basqa da xalıqqa xızmet kórsetiw orayları jaqın bolsa, telpekti tóbege laqtıra bersek te boladı. Laykler qáne, kommentariyalar qáne? 420 million qaytamız, kelisemiz. Izinde krediti joq. Bası ashıq, kreditke alsańız da bolatuǵın, kreditke shıǵatuǵın úylerimizdiń biri. Tórt xanalı, 3 sotıxlı úy, kóp zatlar qaladı. 94 kodı menen 445 15 75 nomerine házir-aq baylanısıp, men alaman, erteń notariuske barayıq dep qońıraw etip qoysańız boladı. Aldımızdaǵı usınday arzan úy-jay kvartiralarımızda kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.